Hai guys, jadi aku pengen ke Arion, ya udah sampai tapi tinggal dikit nanti pas masuk ya guys. Ini squishy eye bloom butter bright love ya, slow banget. Lihat berapa? Nanti ya pas aku masuk ke dalamnya. Ya Allah. Sobek. Jadi udah aku pengen masuk. Abdul and the Coffee Theory. Jadi aku udah keluar. Mana? Katanya mau ke ini. Lu katanya mau ke Naughty aja. Naughty enggak, cuma donat doang. Tapi nanti temen gue ke Naughty ya. Ya. Berapa? Harga berapa? Kemarin nyawarin gue loh ya. Ayo kan. Nggak boleh pakai foto. Jangan pakai HP, nggak boleh itu. Nggak boleh pakai HP. Yang mana? Ini yang gede. Keras. Jadi enggak? Jadi lah. $15.000 loh yang kecil. Beli ya? Enggak. Soft kurang. Coba di sana. Ya Allah, dia. Ini punya aku, tapi punya jangan. Namanya squish.